Five, four, three, two, one, go. สวัสดีครับ ฝรั่ง I start in Fuller then 10 20 2020 then 2026 I start to play summer futsal in 2002 October. Then 22 for Poland in swimming I start. The friend also into the comment I add in commoner. La for YouTube, la YouTuber I did in Fuller in swimming. Also into next on also for a presenter. สวัสดีครับ Hola. I start to นครหลวง school Tuesday ครับ 39 อัน จากอำเภอ YouTuber ที่นครหลวง school Cameron then 20 then 28 then May then 2026 Arizona Arizona into the political activator into 27 อัน into former airport into งาพิชัย Temple หนองลม sub district to เมือง ห้างฉัตร district to ลำปาง provincial then extension then extension primary to Dakar school school data funeral procession into ลาพระอธิการทองชินวโร 74 อัน activator into 88 time at here. I been to the area to the test photo remember data as well as share information later. Seven and number so can subscribe to the seven the seven seven days เอาเป็นโปรแกรม Skype เอาเป็นโปรแกรม Skype Skype เดี๋ยวสร้างวิดีโอคลิปวิดีโอ for activator into school ใจ into ได้คิวเอาคิวเอาจน I will just sorry sorry Osmato assistant idol. Thank you thank you to the follow และ subscribe วิจารณ์ YouTuber ที่นพนันทวินคาเมรอน สีดาทาสวีดาอาร์เอสเอโปเกมอน IRO ที่นพนันทวินฮอลล์ สวัสดีครับ Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā ca paññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhanābhabbo, puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthena, te na vata me vattabbe. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te mūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapac-cayo, purejātapac-cayo, pacchājātapac-cayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Vane manubrūhaye sañcicca pāṇabhūtena pahasantatiya. Pāṇabhūtena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atikkātusaṃ anaggatātusaṃ paccuppannātusaṃ sabbaṃ dusaṃ khamantu no. Dhamminā ຈາກອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໃນຄ່ຳຄືນວັນນີ້ ຄືໄປສູ່ຕໍ່ລອດເຖິງຍັງຈິດຕະດວງວິນຍານຂອງພະອະທິການທອງ ທິນະວະໂລ ມີນາຢາກຈະນ້ອມອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນ ເພື່ອພະສົງອະນຸໂມທະນາເປັນພາສາບາລີເປັນລຳດັບຕໍ່ໄປ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe Āyatanassīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ สาธุ ครับผม ต่อไปหันหน้ารับพระประธาน Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ สำหรับในค่ำคืนวันนี้ การสวดอภิธรรมเสร็จเรียบร้อย ผมในนามตัวแทนของพระผู้ใหญ่และในนามตัวแทนของสภา ขอยกมือสิบนิ้ว ขอกราบไหว้สาพระสงฆ์ทุกรูปที่ได้